кӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола 6, 27-абилеб март. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Жакъасел цӀиял харбал байбихьулел руго пашманаб хабаралдасан. 25-абилеб марталда Кемеровалда «Зимняя вишня» даран-базаралъул централда цӀа ккеялда бан, 53 чи къадаралде щвана. 11-яв тӀагӀаравлъун рикӀкӀунев вуго. Больницалда вуго 12-яв ва 37 чиясе кумек гьабун буго амбулаториялдаго. Областалъул МЧС-алъул пресс-хъулухъалъул лъазабулеб буго, цӀа ккеялъе гӀиллалъун ричарухъабазул тӀаса-масаголъи ккун бугин. Дагъистаналъул бетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильевас зигара бана Кемерово областалъул нухмалъиялда. Дагъистаниязул ва дирго рахъалдасан бокьун буго гъваридаб пашманлъиялъул зигара базе Кемерово областалъул нухмалъиялда къадаралде щваразул гӀага-божаразда. ЦӀа ккеялъул хӀасилалда лъукъа къотӀаразе, рухӀун сакъат ккаразе гьарула сахлъи. Дагъистаналъул халкъ кидаго хӀадураб буго кумекалъе, ян хъвалеб буго Владимир Васильевасул Кемеровоялде битӀараб кагътида. Гьал къоязда къадаралде щвана гӀемерал соназ ДАССР-алъул министразабазул советалъул председателасул заместительлъун йикӀарай, республикаялъул адабиятгун искусство цебетӀезабиялда сверухъ гӀемераб хӀалтӀи гьабурай Заира Хизроева. Гьей кколаан гражданияб рагъул бахӀарчи МухӀаммадмирза Хизроевасул яс ва гьединго Совет Союзалъул бахӀарчи, лётчик-штурмовик Юсуп Акаевасул хъизан. Гьелъул гӀумруялъул нух букӀана цӀакъ захӀматаб. ЛъилгӀаги рахъалдасан кумекги гьечӀого, кӀиго лъимергун хутӀараб заманалда гьей хӀалтӀана Буйнакскалъул горкомалда ва совнархозалда. Гьениб ракӀбацӀцӀадаб къагӀидалда хӀалтӀун гьей йитӀана республикаялъул хӀукуматалде ва 24 соналъ хӀалтӀана ДАССР-алъул министразул советалъул председателасул заместительлъун. Заира Хизроева къадаралде щвеялда бан МагӀарул радиоялъ зигара балеб буго гьелъул гӀага-божаразда, росуцоязда. Метер МахӀачхъалаялда Дагъистаналъул пачалихъияб университеталда тӀобитӀизе буго «Дагъистаналъул халкъазул маданият ва гӀадатал» абураб фестиваль. Гьедин лъазабуна вузалъул профкомалъул культураялъул массавиял тадбирал тӀоритӀулеб комиссиялъул нухмалъулей Ирада Ибрагьимовалъ. Гьелъулго рагӀабазда рекъон, университеталъ щибаб соналъ тӀобитӀулеб рехсараб фестивалалъул аслияб мурадлъун ккола гӀолилазул жидерго ватӀаналдехун рижараб ракьалдехун рокьи бижизаби, гьелъул тарихалъул гьезие бицин. Фестивалалда букӀине буго творческияб викторина, миллияб квен-тӀех гьабиялъул къецал, суратазул выставка ва гьединго бихьизабизе буго миллияб ратӀлил мода, рукӀине руго лезгинка кьурдиялъул мастер-классал. ШигӀриябги, харбилабги, рухӀиябги 25-ниги тӀехь къватӀиве биччарав, магӀарулазда гьоркьоб цӀар тӀибитӀарав хъвадарухъан МахӀмуд-апанди МухӀаммадовас гьаб нухалда нилъее сайгъат гьабун буго сахлъи цӀуниялъе инсанасе чара гьечӀого хӀажатабщинаб жанибе бачараб «Халкъияб тохтурлъиялъул хазина» абураб тӀехь. Цогидалъул бицинчӀониги, жибго тӀехь 14 бутӀаялде бикьун букӀиналъги бичӀчӀулеб буго тӀехьалъ гъорлъе бачунеб тохтурлъиялъул бечедаб ирсалъулги, гьеб ирсалъ инсанасул сахлъиялъе кьезе бугеб пайдаялъулги, гьелдаса бахине бугеб баракаталъулги. ТӀехьалъул цоги кӀвар бугеб рахълъун ккола гьенир ругел жидер бицен гьабулел хурдузулги, пихъазулги, цогидал нигӀматазулги суратал гьезул хӀакъикъиял кьераздалъун лъун рукӀин. Гьелъги кӀудияб кумек гьабила гӀадамазе жидее хӀажатаб тӀехь хералъулгун лъай-хъвай гьабизеги, гьездасан пайда босизеги. Терроризмалда данде къеркьеялъе районалда гӀуцӀараб комиссиялъул данделъи тӀобитӀана Шамил районалъул администрациялда. Гьенир гӀахьаллъана ФСБ-ялъул Хунзахъ отделалъул вакил ГӀабдуллаев, районалъул прокурорасул заместитель ГӀунжолов, районалъул жанисел ишазул отделалъул нухмалъулев ГӀалиев, районалъул росабазул бегавулзаби ва имамзаби. Данделъи рагьана ва нухда бачана районалъул бетӀер, АТК-ялъул нухмалъулев МухӀаммад ХӀасановас. Унсоколо район муниципалияб гӀуцӀиялъул нухмалъулев ГӀиса НурмухӀаммадовасул нухмалъиялда гъорлъ райадминистрациялда тӀобитӀана росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабазул данделъи. Гьенир гӀаго гӀахьаллъана росдал магӀишаталъул отделалъул начальник Якъубов, Энгельсил цӀаралда бугеб СПК-ялъул нухмалъулев Сайпулаев, Шамилил цӀаралда бугеб МУП-алдаса Нусалханов, Горькиясул МухӀамадов, ИштӀибури МУП-алъул Халилов, ГӀашилтӀа МУП-алъул ГӀалиев ва цогидалги. Къойил темаялде босун букӀана росдал магӀишаталъул предприятиязул нухмалъулез жиндир гӀужда статистикаялъул отделалде бухгалтериялъул отчетал кьеялда хурхараб суал. Гьединго данделъиялда кӀудияб кӀвар кьун бицана магӀишатазда налогазул налъаби лъугӀизариялъул, бицана ихдалил хӀалтӀабазде хӀадурлъиялъулги. Лъазабуна отчетал кьей хехлъизабизе кколин. КӀалъазе вахъарав Якъуповас гьадин бицана: щивас жинди-жиндир бакӀалда хӀаракатаб хӀадурлъи гьабизе буго ихдаде, тӀаса рищулел руго рекьизе санагӀатал ракьал. Божилъи гьабизеги бокьун буго, щивав нухмалъулес ихдалил хӀалтӀаби гӀужда тӀоритӀиялде кӀвар кьелин. Данделъиялда жидецаго гьабураб хӀалтӀул бицун кӀалъана магӀишатазул нухмалъулел. Ахиралда бетӀерас жаваб гьазе заман цӀана киналго ракьазда хурхун гьарулел хӀалтӀаби хехлъизаризе. Ахирал соназда районаздагун росабалъ рехун тун буго оцбаялъул байрам тӀобитӀулеб гӀадат. Амма Лаваш районалъул ХвахитӀа ва Гъуниб районалъул Къорода росабазул администрациябаз, жамагӀатаз, умумузул ирсалъе хилиплъичӀого санайил тӀоритӀула гьединал тадбирал. Гьаб соналъги иргадулаб нухалъ гӀуцӀадго тӀобитӀана оцбаялъул байрам. Байрамалде рачӀун рукӀана росу тун къватӀир гӀумру гьабулел ракьцоялги, мадугьалихъ ругел росабалъагун районазаса ва шагьаразаса гьалбал. Байрам байбихьана росабазул мажгитазда мавлидалги цӀалун. Хадуб жамагӀатал рахъана хурире тӀоцебесеб рахъ бахъизе. Кидаго гӀадин, хур бегилелде цебе росдал дибирас дугӀаги гьабун, тӀоцебесеб рахъ бахъизе ниятгун цере рахъана росдал жамагӀаталъул бихьинал. Гьеб тадбиралъул гӀадатлъун ккола росулъ ихдалил хӀалтӀаби байбихьилалдего мавлид цӀалун, садакъа бикьун, баракатаб, гьавабакъ рекъараб ва бачӀин гьарзаяб сон батагийилан Аллагьасде гьари. Гьелъул буго цоги хаслъи. Росуцоял данде руссин, росдал жамагӀатгун данделъи, умумузул хабалазда зиярат гьаби, гьудул-гьалмагъзабазухъе щвей ва вацлъи щула гьаби. 25-абилеб март ккола туберкулезалда дандечӀеялъул халкъазда гьоркьосеб къолъун. Гьеб цӀакъ санагӀат гьечӀеб ва жакъа къоялъ гӀемерав чиясул тӀагӀам бахъулеб унтул бицин рагӀи кьолеб буго тохтур МухӀаммад МухӀаммадовасе. Дагъистаналда туберкулез дагьлъун бугин абидал цо-цоял божуларого рукӀун руго. Совет хӀукумат биххун хадусала туберкулезалъ унтулел гӀадамал жиб-жиб соналъ тӀаде цӀикӀкӀунел рукӀана. Байбихьуда 100 000 чиясда гьоркьоса 58 чи туберкулезалъ унтулел рукӀун ратани, 10 соналда жаниб гьезул къадар бахана 94-ялде. ЛъагӀалида жаниб туберкулезалъ тӀоцере унтарал гӀадамазул къадар 2000 чиясдасаги цӀикӀкӀана. Гьеб мехалъ цӀакъ хӀинкъи букӀана туберкулезалъ гӀадамал унти цӀикӀкӀин гьукъизе кӀвезехъинго гьечӀилан абун. Гьел соназ гӀуцӀана туберкулезалде данде къеркьей гьабиялъул программа, байбихьана гьеб гӀумруялде бахъинабизе, гӀарац биччана финансирование гьеб программаялъе. Гьелдаса хадуб араб 10-15 соналъ дагь-дагьккун туберкулезалъ гӀадамал унти гӀодобе ккана. 100 000 чиясда гьоркьор рикӀкӀани, гьеб кколаха 32 унтарав чи ватанин абун. Туберкулезалъ унтун холел гӀадамазул къадар абизе бегьула гьаб ахирисеб 15 соналда жаниб ункъго нухалъ дагьлъанин абун. 15 соналъ цебе лъагӀалида жаниб 428 чи туберкулезалъ хваравги заман букӀана. Цинги гьедин туберкулезалъ тӀоцере унтулел гӀадамазулги гьеб унтуца хваразулги къадар гьаб ахирисеб 10-15 соналда жаниб гӀемерго гӀодобе ккана. Гьедин букӀанигиха, гьезул къадар Дагъистаналда дагьлъун букӀаниги, кинго туберкулезалъул хӀалуцараб хӀал бугилан абизе кколаха жакъаги. Щайин абуни, гьелъие буго кӀиго гӀилла. ТӀоцебесеб, жиб-жиб соналъ туберкулезалъ унтулезул къадар дагьлъулеб букӀаниги, гьезда гьоркьор цӀикӀкӀунел руго гъол унтаралха жидер чорхолъ ругел туберкулезалъул гъол микробал, гьанже ругел дарабаз чӀвазе хвезаризе кӀоларел, гӀурус мацӀалъ абуни, лекарственно устойчивый туберкулезилан абула гъолдаха. Дарабазде дандечӀей гьабулел микробал ратулел руго туберкулезалъул гьел унтарал гӀадамазухъа. Унтарал дагьлъани щиб, гьезул унти захӀматаб бугони, дарабаз микробал хвезаризе кӀолареб унти бугони, гьел сахлъизаризеги захӀмалъулаха. Туберкулезалъул микробал цӀакъ кутакалда лъугӀизаризе захӀматал жал руго гъол, дарабазде ругьунлъулел руго гъол. Гьединлъидал къваригӀун руго цӀиял дараби. Дол микробазда жал жеги лъаларел, Амма цӀиял дараби рахъизе ккани, ургъизе ккани, гъол къватӀире риччазе ккани, гъобги захӀматаб хӀалтӀи бугоха, гӀемер заман тӀад унеб хӀалтӀи буго, къваригӀунеб кинабго жо гьабизе кканани, гьелъиеги заманги хӀалтӀиги гӀемераб букӀинарищха. ЦӀиял рахъарал дарабиги руго, гъолги хӀалтӀизарулел руго. РукӀаниги цинги гъол цебегоялдаса нахъе хӀалтӀизарулел дарабазде гъол микробал дагьал ругьунлъунги руго. КӀиабилеб абуни, халкъалда гьоркьор гьал ахирисел соназда тӀаде цӀикӀкӀунел руго ВИЧ-инфекциялъ унтарал гӀадамалгиха. Гьел ккола жидер иммунитет абулеб, гьеб унтабаздаса черх цӀунулеб, унтабазде дандечӀей гьаби черхалъул загӀиплъарал гӀадамал. Иммунитет загӀиплъарал гӀадамал гъол хехго унтула туберкулезалъ, цогидазде дандеккун. Гьеле гьеб кӀиябго хӀужаялъ буго хӀалуцараб хӀал лъугьинабулеб, нахъеги цӀидасан тӀадеги цӀикӀкӀинадай туберкулезалъ гӀадамал унти абураб хӀинкъи ракӀалде ккезабулеб буго гьеб жалаз. Щибха гьабизе кколеб гьедин ккечӀого букӀине ккани? ТӀоцебесеб масъала бугоха туберкулезалъ унтарал гӀадамал гьеб унти цӀакъго захӀмалъизегӀан хутӀилалде хехго тӀатинаризе, хехго диагноз лъезе ва жиндир заманалда гьезие дараби гьаризе байбихьизе. Унтарал хехго тӀатинаруни, гьел хехго сахлъизаризеги кӀола, цогидазде унти бахинчӀогоги хутӀула. Гьединлъидал жив-живас жинди-жиндир сахлъи цӀуниялъе хӀаракат бахъизе кколаха. Гьелъул цо бутӀа ккола лъагӀалида жаниб цо нухалъ гӀаги флюорография гьаби. Доб цебе заманаялъ гӀадин радиациялъул хӀинкъи гьечӀо гьанже ругел флюорография гьабулел аппаратазул. 4 нухалъ дагьлъизабун буго гьезул облучение. Гьедин жиб-жиб соналъ флюорографиялъ хал гьабулеб бугони, унти хехго тӀатуна ва сахлъизабизе бигьаго кӀола. Бащдаб лъагӀалида жаниб тӀубанго лъугӀизабизе кӀола гьеб жиндир заманалда тӀатинабураб, диагноз лъураб унти. Амма гӀемер соназда жанир жиндир сахлъиялъул тӀалабго гьабичӀелги ратулел ругоха гӀадамал. Гьел унтараб мехалъ, гъозул гъоб унтиги тӀатинчӀунани, чамго соналъ гъоба унтиги бугунани, гьеб халат бахъунеб буго, захӀматаб хӀалалде кколеб буго ва гьеб сахлъизабизе ккани, гӀемерал дарабиги гьаризе ккола, гӀемераб заманги къваригӀуна гъол сахлъизаризе ккани, чамго соналъги гьабизе ккола гьезие лечение. Нилъер цо-цо гӀадамазул гӀадат буго гьеб унти бахчизе лъугьунеб. Лъалеб жо буго, лъиениги бокьилароха жив туберкулезалъ унтун вугилан рагӀизе, амма лъидаса бахчанигиха гьеб унти, врачаздаса гьеб бахчизе бегьизего бегьуларо. ГӀадамазда лъазе ккола туберкулезалъ кин унтулел, гьелъул хасиятал кинал ругел, гьелъие дару кин гьабизе кколеб, унтичӀого рукӀине ккани щиб гьабизе кколеб ва гьел гурел цогидалги суалал. Аллагьас киназего сахлъи кьеги, сах-саламат хутӀаги, гьеб туберкулезалъ унтиялдасаги киналго цӀунаги. Дагъистаналъул БетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильевасул нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀараб данделъиялда кӀвар кьун бицана апрелалъул ахиралда республикалда тӀобитӀизе бугеб гугариялъул рахъалъ Европаялъул чемпионаталде бугеб хӀадурлъиялъул. Данделъи байбихьарабго, Владимир Васильевас законодательниялгун исполнительниял органазул, шагьаразул ва районазул администрациябазул хӀалтӀухъабазе рищиял лъикӀаб даражалда тӀоритӀизе квербакъаралъухъ баркала загьир гьабуна. Гугариялъул рахъалъ Европаялъул чемпионаталде бугеб хӀадурлъиялъул бицун доклад гьабуна Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовас. Гьесул рагӀабазда рекъон, спортсменал ва тӀаде рачӀарал гьалбал къабул гьаризе кинабго хӀадурго буго. Гьаб сагӀаталда хӀалтӀулел руго спортивияб тадбир тӀобитӀизе бугеб Каспийскалъул ГӀали ГӀалиевасул спортивияб кӀалгӀаялде токалъул цоги линия ва интернет бачиналда тӀад. Владимир Васильевас лъазабуна, ГӀали ГӀалиевасул спортивияб кӀалгӀаялде щвезегӀан бугеб нухда чирахъал ран гьеб гвангъизабизе кколинги. Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председатель Артём Здунов дандчӀвана республикаялъул захӀматалъул ва социалияб цебетӀеялъул министерствоялъул коллективгун ва министргун. Гьединго премьер-министр щвана Дагъистан Республикаялъул юстициялъул министерствоялдеги. КӀиябго ведомствоялда хӀукуматалъул бетӀерасе бицана ахираб заманалда гьабураб хӀалтӀул, дандчӀвалел захӀмалъабазул, ругел гӀунгутӀабазул ва бергьенлъабазул. ЗахӀматалъул ва социалияб цебетӀеялъул министрасул ишал тӀуралев Расул Ибрагьимовасул рагӀабазда рекъон, гӀадамал, хасго гӀолилал, хӀалтӀудалъун хьезариялда сверухъ министерствоялъ кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго. Юстициялъул министрасул ишал тӀуралев Ханлар Пашабековас премьер-министрасе бицана республикалда рагьизе ракӀалда ругел гӀадамазе чӀобого юридическиял консультациял тӀоритӀулел офисазул ва АРМ муниципал программаялъул. ПалхӀасил, Артём Здуновас лъазабуна хӀалтӀи жегиги роцӀцӀинабизе кколин, гӀакълу кьезе ва кумекалъе живги хӀадурав вугин. Артём Здунов щвана республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министерствоялде. Лъай-хъвай гьабуна гьениб хӀалтӀи гӀуцӀун бугеб куцалъулгун, бицана гӀолел-гӀоларел рахъазул. Сахлъи цӀуниялъул министр Танка Ибрагьимовас бицаралда рекъон, ахирал соназда республикаялда лъималазул ва улбузул хвел цебеялда данде ккун дагьлъун буго. ТӀадегӀанал технологиязул кумекалдалъун Дагъистаналда гьабун буго 3000-ялдасаги цӀикӀкӀун операция ва руго цоги рахъаздаги бергьенлъаби. Амма руго гӀунгутӀабиги. Мисалалъе, автопарк басралъун буго 63 проценталъ. Цо-цо муниципалитетазда разе хӀисабалде росарал сахлъи цӀуниялъул учреждениябазда хӀалтӀи халаккун буго. Артём Здуновасул пикруялда, инвентаризация, ай щибаб сахлъи цӀуниялъул идараялъул хӀисаб-суал гьабизе ккола. Гьеб масъала тӀубазелъун хӀукуматалъул вакилзабазул къокъа щвезе буго республикаялъул муниципалитетазде, янги тӀаде жубана премьер-министрас. Данделъиялда гьединго борхана кадровый политикаялъул суалги. Премьер-министрас лъазабуна министерствоялъул медицинаялъул тӀадегӀанал учреждениябазулгун кидагосеб бухьен букӀине, лъикӀ институтал лъугӀизарурал чагӀазе хӀалтӀизе бакӀал чӀезаризе кколин. Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри Шихсаидовасул нухмалъиялда гъоркь букӀараб Дагъистаналъул парламенталъул президиумалъул данделъиялда парламентарияз рорхана марталъул сессиялда гьоркьор лъезе ругел суалал. Аслияб къагӀидалда гьениб бицине буго Россиялъул президентасул рищиязда ккарал хӀасилазул, Каспий ралъдал рагӀалда МахӀачхъалаялда лъезе бугеб ралъдал рагъулаб флоталъул, экономикаялгун промышленныял масъалабазул. Гьединго букӀине бугеб сессиялда рищизе руго мировой судьяял, бицине буго хӀисабкьиялъул палатаялъул хӀалтӀул. Сессиялдаго республикаялда гӀадамазул ихтиярал цӀуниялъул уполномоченныйлъун Жамал ГӀалиев тасдикъ гьавизе вуго. Халкъияб Собраниялъул иргадулаб сессияйин абуни тӀобитӀизе буго 29-абилеб марталда. Спорталъул гӀумруялдаса. Физикаялгун математикаял гӀелмабазул доктор, профессор Халид Мухтаров ракӀалде щвеялъул мурадалда столда теннис хӀаялъул турнир тӀобитӀана Болъихъ районалъул ГӀандиб росулъ. Гьениб гӀахьаллъи гьабуна ГӀанди ва Сверухъ ругел росабазул школазул 5-абилел, 11-абилел классазул цӀалдохъабаз. Лъабабилебги нухалъ тӀобитӀулеб гьеб турнир гӀуцӀана ГӀанди тӀоцебесеб школалъул дирекциялъ ва лъималазулгун гӀолилазул спортшколалъ. Турниралъул гӀуцӀарухъабаз цебе лъураб аслияб масъала букӀана спорталъул гьеб тайпаялдехун лъималазул рокьи бижизаби ва теннис хӀазе махщел бугел лъимал тӀатинари. ГӀанди росулъа Халид Мухтаров вукӀана машгьурав гӀалимчи, профессор. Математикияб гӀелмуялъулъ гьарурал хӀалтӀабаз гьесул цӀар тӀибитӀизабуна дуниялалдаго. МустахӀикълъана «За доблестный труд», «За освоение целинных земель» медалязе, ДАССР-алъул Верховный Советалъул Президиумалъул ХӀурматияб грамотаялъе, ДАССР-алъул гӀелмабазул мустахӀикъав хӀаракатчи цӀаралъе ва цогидалги шапакъатазе. Гьев мустахӀикъав инсан ракӀалде щвеялъе санаялго тӀобитӀулеб столалда теннис хӀаялъул турниралда кӀудияб гъира-шавкъгун гӀахьаллъи гьабуна ГӀандиб мухъалда ругел школазул цӀалдохъабаз. Исанасеб турниралда тӀоцебесеб баккуна КӀижани гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъан НурмухӀамад ХӀажиевас. КӀиабилеб бакӀ щвана ГӀабдулла Зайпуллаевасе, ГӀанди тӀоцебесеб школалъул цӀалдохъан, ва лъабабилеб бакӀалъе мустахӀикълъана Зило школалъул цӀалдохъан ГӀабдулкарим ГӀабдуллаев. Призалъулал бакӀал ккурал киназего кьуна дипломал ва гӀарцулал шапакъатал. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас, режиссёр ПатӀимат МухӀаммадова. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ.